ha, ha. Ya lagi dengan duit merando pado baknang ko delok mambujang saja sadang lai kuai diri ko bakar aja iyo dan pulang kedai cara ceguo sadang lai kuai diri ko bakar aja iyo dan pulang kedai cara ceguo apa ko iswa bacan do bungo layu jatuh takulai dipijak orang lalu sadang lai dago mulai tak baharago kunun ko iswa badan bat tambah turun sadang lai dago mulai tak baharago kunun ko iswa badan bat tambah turun abiara mundur sawak banyak daun dah ini biarlah denai duit mambujang bajunan kumah dia dicuci surang pado babini tambah sakit kapalo dia marano sampai kiamat tidur pado babini tambah sakit kapalo dia marano sampai kiamat tidur ha tak kau dan bacan doikon lah habis sabar lah habis pulau rasa bosan malia laku parangnya dia lagi dengan hilak saja bosan malia laku parangnya dia lagi dengan hilak saja apa kau iswa bacan do bungo layu jatuh takulai dipijak orang lalu sadang lai dago mulai tak baharago kunun ko iswa badan bat tambah tua sadang lai dago mulai tak baharago kunun ko iswa badan bat tambah tua abiara melak banyak badau lah ini biarlah kedai duit mampucang bajunan kumbuh dia dicuci surang pado babini tambah sakit kapalo dia merando sampai kiamat tidur pado babini tambah sakit kapalo dia merando sampai kiamat tidur ha nak takau dan bacan doiko lah habis sabar lah habis pulau rasa bosan melihat ya laku parangnya dia lagi dengan hilak saja bosan melihat ya laku parangnya dia lagi dengan hilak saja apa kok iswa bacan do bungo layu jatuh takulai dipijak orang lalu sadang lai dago mulai tak baharago kunun ko iswa badan bat tambah tua sadang lai dago mulai tak baharago kunun ko iswa badan bat tambah tua abiara mundur jawab banyak badau lah ya baik.